Saluton kai bonvenon a nia nova episodio. Hodiaŭ estas vendredo antaŭ Pasca kai komencigas retoso kai ankaŭ Iris kai mi interesigas aparte al Iris la nova evento de Tejo kai nun mi estas spektanta unu el la prelegoj kiuj estas diskutotaj post iom da minutoj fakte. È la psicologia podio. Chi è fari? Chi è? Sed, no, onore, esistiu teorio con la du culture adolescu. Antau ol turni nian attenton alla medito, mi volas anca udiri che hierau Chiara, la ina cantautoro, en Esperanto kaj en la itala el Rimini anoncis ke la 24 de aprilo publikigos la nova canto en Esperanto de ŝi nome Mosaico kiun mi tradukis kaj la 24 de aprilo estas grava tago por esperantistoj ĉar estas la memortago pri la forpaso de Zamenhof. Kai vi povas vidi citie ligon por antaumendi la canton en ciui bitvendeioi. Do, restu cun ni, cun meditu cun ni, dankon. Saluton kai bonvenon al nova Zamenhofa medito. Ci vespere mi volas leghi el tiron cun vi, cae cun mediti cun vi. Ciu venas el vere longa gazeta articolo la esperantisto, cies titolo estas pri mia literaturo. Sed mi ne parolos pri literaturo, char Zamenhof, cadre de literaturo, tuscias multa in aspecto de la homa vivo. Cae la il tiro pli precise venas el pagio 206. Se ni ec havus ricega in capitalo in decreso, cae povus eldoni mia in lerno libro in en ciui lingvoi della mondo, donadi constante annonzoin en ciui gazetoi, donazi sen paghe, lerno libroin al ciui unu cae duono miliardoi da homoi sur la tero. La mondo audus, vidus, cae restus indifferenta. Carai ciui, mi volas inviti nin ciuin cul mediti pri tiu ci el tiro. Char mine tutte certas che Zamenhof pravas citie. Do, comprenebile la situazione della mondo estis ege malsimila alla actuala char imagu. La tuta homaro consistis el unu cae duono da miliardoi da homoi, cae nun mi pensas che ni estas pli ol sep miliardoi. Do, tutte malsimila, fero. Sed ciù vere la publico restus indifferenta se ni havus chia l'esperanto movado granda in mona in rimedo in por reclamigin por conigli pri gia existo. Mi vere miscias antao la covime poco eble mi dirintus che tio nestas grava, sed nun mi estas mal pli certa pri miai, mi diru, certezoi, olantaue. Do, mi scivolas pri viai ideoi, pri la rolo de la mono en subteno de vivo shangia afero, kiel esperanto, la esperanto fenomeno. Dankon pro via atento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.